never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna. Halo guys, hari ini kita mau makan masakan Padang. Ini lagi di rumah makan 17 provinsi di Jalan Datu Museng. Yuk ikutin saya hari ini. Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on. Jadi guys, ini sudah menu makanannya yang saya pesan. Ini ada sayur apa nih? Sayur nangka, sama telur dadar, sambal hijau, sama terong dan kikil. Jadi kita sekarang mau makan dulu. Dah. Saya dulu diam-diam nak. Diam-diam situ. Kita makan. Oh no. Sebelum makan kita berdoa dulu. Jadi kita mau coba. Jadi kita mau ngambil kikilnya dulu. Ini dah. Kikilnya. Kikil ini daging cincangnya. Sorry, salah ucap. Terongnya. Iya udah berdiri aja, berdiri. Ini sayur nangkanya. Oh no. Padang itu identik sama yang berbau santan. Coba kita enaknya pakai tangan ya. Ya, sudah. Hah? Apa? Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Kayaknya nggak ada kerupuk kulit ya. Kita cobain sambal hijaunya. Sama terong, sayur nangkanya.
ada tertumpu juga lagi di situ baru. Nah, Memang itu sama itu dia orang di pantai dia salah. Tapi dari mana? Tidak ada saling menyalahkan. Tidak ada saling. saya coba. Tidak ada saling menyalahkan. Tapi masalah itu yang menyalahkan begitu aja. Baru sekarang aja. Wow. Jangan saling menyalahkan sama saling juga salah, pasti juga salah. Jangan salahkan saya. Saya kok Ya. sudah tidak ada, makanya jangan menyalahkan sama salah tidak. Ini nasi padangnya ini di Jalan Datuk Museng. Terongnya enak banget. Dan angkanya biasa Kak, biasa itu kalau semua ada ide kan masih kayak tadi. ini terong balado. Ini cincangnya. Kita minum dulu dia. Sambal hijaunya, oh, mantap. Potong. Jangan diambil kayak gitu. Sudah selesai guys. Halo. Oh. Sudah selesai. Orang. Jadi yang habis itu terong, daging cincangnya, ini tinggal dikit. Dan
kenyang. Jadi guys, sudah selesai semuanya, sudah dihabiskan. Tadi itu ada telur, terong, sambal hijau, sama sayur nangka dan daging cincang. Oke, sekarang kita mau bayar. Sekarang kita mau bayar. Ambil pisang dulu. Ini saya mau pisang. Nih. Berapa semuanya, Kak? Mau pisang? Kasih cukup saja. Apa senang tadi makannya? Daging cincang. Daging cincang 1 porsi. Sambal hijau. Sambal. Oh, ini sayur nangka, telur 2. Iya, telur dadar 2. Sama ini apa tadi ya? Terong. Iya. Dan kerupuk. Nasi 3. Kerupuknya berapa? 1 aja. Iya. Ini 2. Iya, es teh. Jadi 75 semuanya. Jadi guys, 75.000 semuanya dari yang total yang kita makan tadi. Udah. Iya. Iya, itu pisangnya sudah mengambil. Terima kasih. Jadi guys, sudah selesai bayar-bayarnya. Sekarang kita mau pulang. Dan terima kasih untuk hari ini sudah ikut saya. Oke, bye-bye. Sampai ketemu di vlog selanjutnya.